Karom korpi lapen ong saratum. Ini video long itum ason lama ko cetanam tuna. Lason si korte lapen ingjir puta ko ansika ningje detpo. Anu tena YouTuber samata korte lapen ingjir putang te kadu kawita isiwet lu. Lasi inud bake paprek dun chat nangje pusi ong sar lapen korpi bukan ningje dun lu. Tame kadu kawita ning choy nang nede la ke kang negahan mi chok. Tolasi pini kang negahan mi long bangke ko pilo kedo. Pinita do piglo ason lasi nalang denu napaklang liponike. I am too much excited to show you. Jongsi nimso pimaratum skirt akithi pen akithi kachi penle modern fashion style lo plutangte ne hemachai nong apike ning kang thim ta ape reaching thang thelo la pulu putangte halasi ka modern lang he. Lasi pinindum ke cheng siglang nam nang yibang ke lalo asong ing tiaphan. Claim pidun thabra riko hai phuni oi lag polo lasinon ke la ile to makar biang long sita me ke thip ke thenga hin bang pa phrang don pigla e thebak alam le lang tum anuang den par julong lo plotang te lang tum ke thip ke thenga bang pa chok det ti lasi non bang ke neli Facebook lo isi alun kimi ar julong lo aluna the bang ke aban piglo sita menon a music mate a beat ki pi bang ke a kimila labang so aluna long a lead singer bang ke thukiram I mean TulsiRam lapen labang so arjan long ke acting atu mana bang ke hong pen si ke ha lata internet long pen keson la resume sendi bang ka cetan ari so kole jong heche plang sitame mu pasar martang lute apiso be cidun jui titipu alam ke ahok ta hajimon sitame latum cepon pilang bona heman ke sitame non pon pia kopen sitame mem sahap hang nang koklo lake alang tum personal life long lene ke ludun kali sitame itum hula bangso akep sonalam si ke cethan por ke me hut pedam sayamachi ing nek soy nang pulo bang thek atum kanengje inut veda arje mate isi veda arje sitame pir thelom bang ke thom ando jipu la soposi TulsiRam arje bang inut an kenang klang elo lason si nephan ke hematum ta aning naing samse bon ajota megjang deraret pukok adapta thur deraret pukok antene ko pisi ke klemla kang negahan mi bangke do bomang bompu lasitum non lam than thuruna bang solam bangke jenu blogs or YouTube channel along arjiding kluipen lo 100k subscriber ke play bon sitame patumi arniansi silver play button nangalela. This is just an information. Lasi non bangke memes na supadam luna. Lason si soarlo tumlo plutang te ke make up bangke do wekpo. Lake kaduk kawita chinilo. Universal truth. Lason si mehang kachingmur a competition le dokok plutang te. Inso tum plutang te surf excel a duk penle a mehang ching mursita me arje me pigla. Bon sitame soarlo tum ke face wash bongnar capture ke penel ching murdet sitame lapuson lo theglong pu athema soarlo tuma mehang ke laili tum karbiang longolong ato warason lo lehai hui a huli ga jo ke bangji pasila tum make up nang koglo jo ne phanang langoi make up e penta pu anake lang melang jong sinang make up dun chotlo plutang te ar nam teng pu arlo so tum chilang tharang tum koson yang tum tuar ke par hut ke cetek long ma lasi pini bang ke lap anda chok pu bon angkoi tum puthot penap le chetong thuna penap po wang we da tinang